Ngoba ungena kuye ngaphakathi kwezi mpilo zethu. Weza wasiphathela ijusi. Ithetha uba ndingumntu, yinto ebila uqonde ndiyethe fana nje apha caba naloo Sasule nangoku. Andisasula ndisathini ngenxa yakhe, ngoba ungene kuye usebenzwa umfuzikazi, usebenzwa nguThixo. Hayi, Nkosi yam. Weza nejusi yakhe, ndiyayihambisa olaa hlobo. Ah, Nkosi. Heyi, nolala ndilala kamnandi kanje. Ndithi ngoku yeyi, ukutya indlela ekusekwave kwamnandi ke bentenalomnyanam. Ndithi hayi bo, yemntanam, kutheni ukutya kusekwamnandi? Kumnandi ngaphezu koba kumnandi kakade. Iindawo ezibuhlungu, yey. Bendithi noba ndiyalala, mase uba ndilele iinyawo funeka ndisube ngaphandle ziyatsha. Yeyi, iyehla iyaya laa nto, amathambo. Kwalapha enkonzweni besithi sibe siye simile siyacula okanye siyathandaza, nto yeyi, ndihlale phantsi ndifumanekile, andikwazi. Yeyi, iyaya into, yeyi ijusi indlela erayithi ngayo ijusi. Ngaba ndinawuba ndiphinde ndihlukane nayo. Njengangoku ndiphethe kwa imali yayo. Nkosi yam. Ijusi ihamba kokufela, ifika kwindawo wayenyasike, ifikelela apho kufele khona ithongo. Nkosi yam. Iyatshabalalisa, iyatshabalalisa, iyatshabalalisa. Ndithi tyhini, bendingumntu othi naba ndihle kwaye uhamba kwam ndandilima ndihamba funeka ndike ndema, ndike ndiphumle. Afumene amathambo. Yeyi, angenelele ngoku yonke loo nto, yonke iyenzeka, yonke. Ukubila, yinto ebila oko ndibile, ndithi yeyi, ithini idatha? Andiyazi, sesithi yidatha. Jesus. Ndithi yeyi, indlela endiphethe kakuhle ngayo. And andiyilibali laa nto laa kota, ndivuka ngqibotya ikota ndilala. Yonke into yam yenzeka nje. Nolala indlela endilala kamnandi, ndilala ngaphezulu. Mandithi yonke into ngoba iyabaxeka. Ukutya kumnandi over. Ulala ndilala kamnandi. Ifikelela kwiindawo zonke. Namathambo nezinqa, ndithi mase uba yeyi sibuhlungu, sibuhlungu. Yeyi, hayi iyasebenza ijusa nangoku. UThixo ungene kumamfundi. Amen. Wangena kuye entliziyweni. Weza wazosibonisa. Ndavuya noba ndithe ndithi befunda ndiyamamela khona lapho uthetha uba icacise. Noko ke ndaya esikolweni. Uba uthe grade 12 ayokwana. Ndaya ndiyamamela ndithe uba into yakhe yonke itheni injena ngenxa kabawo. Ungenelela ubawo kuyo. Kabe nangoku ndithi wethe uba ndiyafuna ze ndithethe nawe uzawulantuke, uzawuthengela. Nam ndithi andifuni, ndiyabazi abantu. Ndithi ngumntu into endase ndiyenze xa ndingase ndimphathele inantsika qha, ndimphathele ikhastoma qha. Ngase ndimphathele ikhastoma, loo nto kuthiwa ithengiswa andifuni. Ha-a, ndiyabazi abantu. Umzekelo ngoku njengoba ndinasile nje, njengoba ndihleli phaya ke, njengoba ndithengisa impahla apha. Into yam ke intle ngoba kaloku xa ndinempahla bade batsho bathi hayi impahla.